Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шигарова. Тулли кӑмӑлпа ҫӗнӗ куна пирӗнпе пӗрле ир пулсан кӑларӑмпа кӗтсе илме йыхравлатпӑр. Тӗлӗнмелле, анчах та ҫакӑн пек ылтӑн кӗркунне пире питӗ савӑнтарать. Дима, эсӗ те илтнӗ пулӗ-ха, аслӑ ӳсӗмри ҫынсем нумайӑшӗ палӑртаҫҫӗ, кун пек кӗркунне пулнине тахҫантанпах астумастпӑр теҫҫӗ. Ҫапла, чӑнах та, юлташсем, сире эпир ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа саламлатпӑр, ӗҫ эрни малалла тӑсӑлнӑ ятпа саламлатпӑр, сире пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫлама йыхравлатпӑр. Ҫавӑн пекех паянхи кун пур православи тӗнне ӗненекен куракана та Пукрав уявӗ ячӗпе саламлас килет. Ҫак уяв пек ҫутӑ кӑмӑл-туйӑмпа, ырӑ пурнӑҫпа пурӑнасчӗ. Яланах пархатарлӑ та тивӗҫлӗ пурнӑҫшӑн тата хамӑршӑн, хамӑр таврари ҫынсемшӗн усӑллӑ ӗҫ тӑвасчӗ. Ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр. Паянхи кун пирки тӗплӗнрех пӗлме, тимлӗ пулма ыйтатпӑр. Пирӗн ӗҫтеш Алексей Александров Элтияр сире кунран-кун рубрикӑпа паллаштарать. Раҫҫейре усравлӑх лаптӑкӗсен ӗҫченӗсен кунӗ. Пӗтӗм тӗнчери стандартсен кунӗ. 1985 ҫулта Сеулта иртнӗ Ухӑран перессипе тӗнче чемпионатӗнче чӑваш ухӑҫи Ирина Солдатова тӗнче чемпионӗ пулса тӑнӑ. 1993 ҫулта Красноармейскинче чӑвашла нимӗҫле гимнази уҫӑлнӑ. 2009 ҫулта Шупашкар тӑрӑхӗн Бичуринпа хальхи вӑхӑт музейӗнче Никита Бичурин ӑсчахӑн палӑкне уҫнӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче Алманчӑра патшалӑхпа общество ӗҫченӗ, Вӑрмар тӑрӑхӗн хисеплӗ ҫынни Меркурий Волков кун ҫути курнӑ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Шарпашра этнограф, фольклорҫӑ, вӗрентекен Никита Романов ҫуралнӑ. Тутарстанри Пӑва тӑрӑхӗнче патшалӑх ӗҫченӗ, милици генерал-майорӗ Евгений Салмин ҫут тӗнчене килнӗ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Мӗшӗлте чӑваш халӑх ӳнерҫи, Раҫҫей халӑх ӳнерҫи, ӳнер тӗпчевӗн кандидачӗ, график Николай Овчинников профессор ҫуралнӑ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Кивӗ Сӑрьелӗнче Совет Союзӗн паттӑрӗ Алексей Иванов кун ҫути курнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Тӑрвашра Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи, монументалист, живопиҫ ӑсти, театр декораторӗ Анатолий Розов ҫут тӗнчене килнӗ. Самар облаҫӗнчи Шунтал тӑрӑхӗнчи Тӑварӑмра Совет Союзӗн паттӑрӗ Григорий Кузнецов ҫуралнӑ. Чӑваш СССРӗн тата Раҫҫейӗн ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, композитор, вӗрентекен Федор Васильев кун ҫути курнӑ. Кунран-кун рубрикӑна пирӗн телекуравҫӑсем ман шутпа Дима паянхи кун вӗсен пурнӑҫӗнче ӗмӗр асра юлмалли пулса иртекен пулӑмсемпе пуянлатаҫҫӗ пулӗ тетпӗр. Ҫапла тумалла пултӑрччӗ те кашни кун пирӗн вӑл шӑпа парни, Турӑ парни вӗт-ха. Ҫавӑнпа та кашни куна пирӗн ӗмӗр асра хӑвармалла, аван, хӑватлӑ, вӑйлӑ, ырӑ ӗҫсем туса ирттермелле пултӑрччӗ. Тата мӗн каласа хӑварас килет, синоптиксем каланӑ тӑрӑх, ҫак эрне, эрнекунччен, кӗҫнерникун тата паян ӑшӑ ҫанталӑк тӑрать. Кайран вара канмалли кунсенче сивӗтет, вӑйлӑ сивӗтет тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак кунсене эсир урамра нумайрах ҫӳреме тӑрӑшӑр, уҫӑ сывлӑшпа сывлӑр пока вӑхӑт пур чухне, ӑшӑ чухне, анчах та кайран вара сивӗтет тесе калаҫҫӗ. Чи кирли илемлӗ сӑнӳкерчӗксем тума мансан кайӑр, хаклӑ телекуравҫӑсем. Чӑнласах та нумай аслӑ ӳсӗмри ҫын палӑртаҫҫӗ, Дима, ҫакӑн пек ылтӑн кӗр тапхӑрӗ нумай вӑхӑта тӑсӑлнине тахҫантанпах курман теҫҫӗ. Апла пулсассӑн историллӗ кӗркуннене пирӗн те историне кӗртсе хӑвармалла, илемлӗ сӑнӳкерчӗксем тумалла. Тутлӑран та тутлӑ чей урамра хаклӑ та ҫывӑх ҫынсемпе пӗрле термосран ӗҫмелле, уҫӑлса ҫӳремелле, кӑкӑрпа туллин сывласа ҫут ҫанталӑкӑн илемӗпе киленмелле. Ҫапла иртсе кайтӑр та шӑп та лӑп паянхи кун сирӗн. хисеплӗ телекуравҫӑсем. Тата аса илтеретпӗр юлташсем, эпир сире пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӗтетпӗр. Вуласа парас-ха, сире мӗнле ыйтусем паратпӑр. Эпир сире паян ҫак ыйтусене хуравлӑр тархасшӑн. Мӗншӗн вӑл сирӗншӗн театр? Сирӗн пурнӑҫра театр мӗнле вырӑн йышӑнать? Республикӑри хӑш профессиллӗ театрсене ытларах ҫӳреме кӑмӑллатӑр эсир? Хӑш спектакльсене аса илме пултаратӑр? Сирӗн тӑрӑхра халӑх театрӗсем е театра кӑмӑллакансем, кӑмӑллакансен ушкӑнӗсем пур-и? Сирӗн чуна тыткӑнлакан хӑш артиста эсӗ аса илме пултаратӑр эсир? Ҫакӑн пирки ҫырса хӑварӑр пире тархасшӑн пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Дима, ҫак самантра пур телекуравҫӑна та тимлӗ пулма ыйтас килет. Вот хӑш-пӗр паллӑпа ҫуралнӑ ҫынсене театра паян кайма юрать е юрамасть тесе асӑрхаттараҫҫӗ-ши ҫӑлтӑрсем? Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе гороскоппа паллашатпӑр. Унпа пире ҫамрӑк журналист Милена Алексеева паллаштарӗ. Сурӑхсем паян кашни ҫынна канаш параҫҫӗ, пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Савакан сурӑхсем вара паян хӑйсене начартарах туяҫҫӗ. Вӑкӑрсем паян хӑйсен савнипе тавлашса кӗрсе кайма пултараҫҫӗ. Ытти килти ҫынсем сирӗн майлӑ пуласса кӗтме кирлӗ мар. Вӗсем ҫине уншӑн ҫилӗ ан тытӑр. Хӑнана каяс пулсан эрех-сӑрапа иртӗхме ӑнӑҫсӑр кун. Йӗкӗрешсем паянхи кунччен кӑмӑла кайман ӗҫе пурнӑҫласа чунтанах савӑнаҫҫӗ. Ҫак ӗҫпе ӗҫлесен ӑнӑҫу пуласса та туйса илме пултаратӑр. Ҫемьеллӗ йӗкӗрешсене паян савӑнӑҫлӑ хыпар кӗтет. Ку ҫӗнӗ хваттер илес шухӑшлӑскерсен кирлӗ хутсене йӗркелесе пӗтернипе ҫыхӑннӑ. Раксен паянхи кун кӑмӑлӗ начар пулсан та ҫывӑх ҫынсене ҫакна систерме кирлӗ мар. Ӗҫ вырӑнӗнче кӑмӑла хӑваракансем тупӑнаҫҫӗ. Арӑслансем паян кӗтмен ҫӗртенех хушма укҫа илме пултараҫҫӗ. Сирӗн тӑрӑшулӑха пула сире пуҫлӑх преми парса хисеплет. Шоколадпа пылак шыв ҫинчен пачах та манӑр. Ӑш-чике яшка пӑтӑ ҫини сиплӗрех пулӗ. Хӗрсем, эсир хӑвӑрӑн ҫӗнтерӗве паллӑ тума шут тытрӑр пулсан эрех-сӑрапа иртӗхме иртерех-ха. Кӗвӗҫекен ӗҫтешсем сирӗн валли йывӑрлӑхсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавна пула эсир укҫа ҫухатма пултаратӑр. Тарасасем паян пӗрре те тӗк лараймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен сирӗн патне паян инҫетри хӑнасем килеҫҫӗ. Вӗсене тутлӑ ҫитерес тесе куна апат пӗҫерсе ирттерес пулать. Скорпионсене ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ сӗнеҫҫӗ. Ку вӑл реклама сферипе ҫыхӑннӑ. Ҫак ӗҫре сирӗн пуҫсӑрланма вӗренес пулать. Мӗншӗн тесен ҫак ӗҫре хӑвӑртан чылай аслӑрах ҫынсемпе те тавлашуллӑ самантсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Ухӑҫӑсен паянхи кун электричество приборӗсем патне пымасан пахарах пулӗ тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Ытларах канса, уҫӑлса ҫӳреме тӑрӑшӑр. Ту качакисем. Паян кашни палланӑ-палламан ҫынна чунри вӑрттӑнлӑхӑрсене пӗлтерме кирлӗ мар. Хӑвӑр валли хӑвӑр пустуй сӑмах ан шырӑр. Шыв тӑкансем паян укҫа-тенкӗ енчен хӑйсем хӗсӗк пулнине туйса илеҫҫӗ. Ҫавна кура сирӗн хӑвӑрӑн реклама бизнесӗ уҫас килсе каять. Пулӑсем паян хӑйсене ӳнер енчен лайӑх палӑртаяҫҫӗ. Кунӑн пӗрремӗш пайне вара хӑвӑрӑн ӗмӗтӗрсем хушшинче ирттерме пултаратӑр. Эсир пултарайман ӗҫ ҫуккине тинех сиссе илетӗр. Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ сире хаклӑ телекуравҫӑсем ырӑ та пархатарлӑ ӗҫсем тума пулӑшсах пыччӑр. Хамӑр тема патне таврӑнатпӑр. Эпир сирӗнпе пурте пӗлетпӗр. Театр вӑл, паллах та, культура храмӗ тесе палӑртаҫҫӗ. Ҫак сӑмахсемпе питӗ килӗшет, мӗншӗн тесессӗн театра кӗрсессӗн эпир кулленхи кун мӗнле ҫын, апла мар, пач урӑхла улшӑнатпӑр. Хӑш чух сӑнарсене калӑплакансемпе пӗрле йӑл. кулатпӑр, хӑш чух куҫҫульпе йӗретпӗр. Урӑх шухӑшсемпе эпир ҫак театрта туллин пуҫтарӑнса спектакльте пулса иртекен тӗрлӗ лару-тӑрура хамӑра вӑл е ку енчен тӗрӗслетпӗр тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗн шутлаҫҫӗ-ши телекуравҫӑсем? Ҫакӑ та пирӗншӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мария, эс халь ху та хӑвна сцена ҫинче пулнӑ пек туйса калаҫса илтӗн. Ҫук, ҫук, ҫук. Реприза. Тина Селенина ҫырса хӑварнӑ пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра эпӗ Чӑваш академи драма театрне питӗ юрататӑп тет. Унти артистсенчен университетра хамӑра вӗрентнӗ Иванпа Валентина Ивановсене кӑмӑллатӑп. Республикӑри пур театра та ҫитсе курнӑ, заливри театртан чуна пыраканни тупаймарӑм тесе ҫырса хӑварнӑ Тина. Паллах та, авалхи театр Чӑваш Енре пурӑнакан пур ҫынна та туллин киленме тӗрлӗ майсем туса парать. Ҫавӑнпа та пирӗн телекуравҫӑн шухӑшӗ пирӗншӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртатпӑр та, унпа эпир те килӗшетпӗр, пире те ҫак театрта питӗ килӗшет. Тина, эсир ҫырса хӑварӑр тата сире мӗнле спектакль, мӗнле постановка нумайрах килӗшнине ҫакна питӗ кӑсӑклӑ пӗлме. Регина Вихарева ҫырса хӑварнӑ театр маншӑн чӑннипех те асамлӑ тӗнче. Юратнӑ Чӑваш патшалӑх академи драма театрне вӗҫӗ-хӗррисӗр хисеплетӗп. Студент чухнех ҫак театра пӗрмаях ҫӳреттӗмӗр. Ҫак ырӑ йӑла паянхи кун та пурӑнать. Пандеми вӑхӑтӗнче театрсемпе клубсене хупса хучӗҫ. Тав ҫав тери тунсӑхларӑмӑр вӗсене. Тинех сезон уҫӑлать, ҫитсе курасшӑн-ха, тесе ҫырса хӑварнӑ Регина Патӑк. Регина, ӑнӑҫу сунатпӑр сире, хӑвӑртрах кайса килер театра. Регина шухӑшӗ ҫумне хутшӑнса ҫакна калас килет. Тинех сезон уҫӑлать тесе палӑртрӗ пулсассӑн, шӑпах та паян чӑнласах та хаклӑ телекуравҫӑсем Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ хӑйӗн черетлӗ сезонне уҫать. Апла пулсассӑн куракансемпе вӑл ялта драмӑна паян сцена ҫинче кӑтартса парӗ. Эпир сирӗнпе шӑпах та ҫак театрта тӗл пуласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Лариса Петрова ҫырнӑ «Ырӑ ир пултӑр». Театр пирӗн пурнӑҫа кӑсӑклатать, пуянлатать. Мӗн астӑвасса театр тесенех куҫ умне Василий Павлов артист тухатчӗ. Эпир пӗчӗк чухне ӑна телевизорпа пӗрмаях кӑтартатчӗҫ. Нина Яковлевӑна питӗ кӑмӑллатӑп. Унӑн кулӑшлӑ сӑнарсем тахҫанччен асра тӑраҫҫӗ. Театр артисчӗсене пирӗн пурнӑҫа кӑсӑклантарнӑшӑн тав сӑмахӗ калас килет, тесе ҫырса хӑварнӑ Лариса. Чӑнах та ҫакӑн пек пултаруллӑ артистсем пурнӑҫа чӑнах та кӑмӑллантараҫҫӗ ман шутпа. Тӗпрен илсе палӑртас пулсассӑн Лариса тӗрлӗ театрта вӑй хуракан, паянхи кун та куракансене савӑнтаракан артистсене асӑнса хӑварнӑ. Палӑртса хӑваратпӑр, эпир, паллах, нумайӑшӗ пӗлетпӗр ӗнтӗ, Чӑваш Енре пирӗн тӗрлӗ-тӗрлӗ ятарлӑ профессиллӗ театрсем кулленех куракансене савӑнтараҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче паянхи ир пирӗн эфирта та темиҫе хутчен те янӑранӑ юпаллӑ, авалхи, пӗр ӗмӗртен те аслӑрах Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ. Ҫавӑн пекех Василий Павлова кунта палӑртса хӑварчӗҫ. Вӑл пирӗн Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче тӑрӑшать. Паянхи кун палӑртса калас пулсассӑн, вӑл Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ. Унсӑр пуҫне тата вырӑс драма театрӗнче тӑрӑшакан артистсем те кулленех тӗрлӗ премьерӑсемпе, чуна тыткӑнлакан спектакльсемпе куракансене савӑнтараҫҫӗ. Пандеми вӑхӑтне илес пулсассӑн вырӑс драма театрӗ ытти театрсенчен те хастартарах онлайн мелӗпе куракансене тӗрлӗ спектакльсемпе тивӗҫтерчӗ тесе каласа хӑваратпӑр эпир. Унсӑр пуҫне пирӗн республикӑра ҫитӗнекен ӑрӑва пӗчӗк шӑпӑрлансене савӑнтармалӑх Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ пур. Пукане театрне пирӗн Раҫҫей шайӗнче кӑна мар, тӗнче шайӗнче те пӗлеҫҫӗ тесе калас килет. Ҫакӑн пек лару-тӑру пулман пулсассӑн паянхи кун та вӗсем тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче Чӑваш Енӗн чысне тивӗҫлӗн хӳтӗленӗ пулӗччӗҫ пулӗ-ха тетӗп. Ҫавӑн пекех тата, Дима, эсӗ илтнех пулӗ-ха, пирӗн телекуравҫӑсем те нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ пулӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче нумаях пулмасть-ха ӗнтӗ эксперименталлӑ театр йӗркеленӗ. Ҫак театрӑн артисчӗсем мӗн тери 40, 50, 60 ҫулхи ҫынсен чунӗсенче те. Тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсен асӗнче те ачалӑх туйӑмне вӑратма пултарнине эпӗ нумаях пулмасть курса тӗлӗнтӗм. Ҫак ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче вӗсем мана пӗр уява кайсассӑн вӑт ачалӑха тавӑрчӗҫ, пӗчӗк ачалла кулма, савӑнма вӗрентрӗҫ тесе калас килет. Пӗтӗмӗшле пухас пулсассӑн каласа хӑвармалла, пур театрта пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн ҫав тери кирлӗ те витӗмлӗ ӗҫ тӑвать. Вӑл чӑваш халӑхӗнчен е ытти халӑхсенчен тухнӑ драматургсен, ҫавӑн пекех ҫыравҫӑсен ӗҫӗ-хӗлне кулленех куракан патне илсе ҫитерет темелле. Юлташсем, эпир сирӗн комментарисем патне кӑштӑрсан тата таврӑнатпӑр-ха. Питӗ нумай комментари пурне те вуласа парас килет. Халӗ сирӗн валли кӑмӑла ҫӗклекен юрӑ телевизор сассине вӑйлӑрах тӑвӑр. Тӗлӗнмелле пурӑнар ҫан ярӑхи, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнар кустарайми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса. Ҫура ҫуррине пӗлсе, Эс пыран матурланса, Мӑшӑрланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пӑхрӑн ӑшшӑн йӑл кулса куҫран, Ҫавӑнтанпа тусам эсӗ ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса. Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, Шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра, Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра, Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса. Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамлӑ ҫут тӗнче, Никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрре. Мӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрре. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса. Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса. Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса. Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Ольгӑпа Петр Красновсем «Мӑшӑрӑм сана савсан» илемлӗ юрӑпа пур телекуравҫӑн кӑмӑлне те тивӗҫтерчӗҫ пулӗ тетпӗр. Юрӑ-кӗвӗ кӗнӗрен пирӗн тата, паллах та, республикӑра мухтавлӑ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ пур. Ҫак театрта тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчи чи пултаруллӑ юрӑҫсемпе ташӑҫсене хӑйӗн стенисенче яланах пуҫтарать, анчах та кӑҫал мар тесе палӑртса хӑварас килет. Мӗнле калаҫҫӗ, ирттерсе янине ҫитес вӑхӑтрах ытларах ӗҫпе эпир чупса пырса, ҫитсе, хӑваласа, иртсе кайса хамӑр ӗҫсемпе кӑтартатпӑр теҫҫӗ вӗт-ха. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ те ҫавӑн пекех тӑвасса шанатпӑр. Комментари хыҫҫӑн комментари килет. Апла пулсассӑн чӑваш халӑхӗ, пирӗн телекуравҫӑсем театрпа пурӑннине аван ӑнланатпӑр. Эсир ҫырса хӑварнӑ шухӑшсемпе халех малалла паллаштаратпӑр. Дмитрий Мясников ҫырать. Ырӑ ир пурне те тет, театра питӗ юрататпӑр. Шкулта та хамӑр выляттӑмӑрччӗ театрта, тесе ҫырнӑ Дмитрий. Актерсенчен Ирина Архипова, Алина Куян тата Вася Васин мана уйрӑмах килӗшеҫҫӗ тесе ҫырнӑ Дмитрий. Кӑмӑллӑ. Ҫапла. Анастасия Акшарова та хӑйӗн шухӑшне пирӗн пата илсе ҫитерме пултарчӗ. Театр пирӗн пурнӑҫ ҫине айккинчен пӑхма пулӑшать. Тата вӑл чуна аталантарать, килентерет. Ҫавӑнпа ялан кашнийӗнех театра кайни маншӑн вӑл уяв шутланать. Ытларах чӑваш тата вырӑс драма театрӗсене ҫӳреме питӗ кӑмӑллатӑп тенӗ Анастасия. Тав сире. Алиса Лукина Кошелева ҫырса хӑварнӑ. Ырӑ та кӑмӑллӑ ир пурне те театра эп кулленхи кунран канма ҫӳретӗп. Пурнӑҫра кӑварайман туйӑмсене вылякан артистсемпе пӗрле туяс килет. Шупашкарти пур театрта хӑйне евӗрлӗ, кашнин хӑйӗн стилӗ, пурне те килӗштеретӗп тесе ҫырнӑ Алиса. Ирина Лампасова та ир-ирех ир пулсан кӑларӑма курать иккен. Театр асамлӑх тӗнчи тесе пуҫланӑ вӑл хӑй шухӑшне палӑртнӑ май. Май тупӑнсанах театра ҫул тытатӑп. Артистсен пултарулӑхне сӑнаса тӗлӗнетӗп. Мӗн тери витӗмлӗн, ӗнентерӳллӗн хӑйсен сӑнарӗсене калӑплама пӗлеҫҫӗ вӗсем. Кашни театр хӑйне май. Пукане театрӗ те, ҫамрӑксен театрӗ те, Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ те питӗ килӗшеҫҫӗ мана. Театр – туйӑмлӑх тӗнчи. Пӗр-пӗр спектакль пӑхнӑ вӑхӑтра тарӑн шухӑша каятӑп та вара кайран та темиҫе кун хӑйӗн авӑрӗнчен театр мана ямасть. Ҫитес вӑхӑтра юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх академи драма театрне ҫитесшӗн. Кӗтӳҫ спектакль курасшӑн. Ҫак спектаклӗн режиссерӗ пирӗн ӗҫтеш пулни, Василий Иванов пулни питӗ савӑнтарать тесе ҫырнӑ. Эпир те ҫитетпӗр, апла пулсассӑн телекуравҫӑсем сирӗнпе шӑпах та республикӑри патшалӑх театрӗсенче тӗл пулатпӑр тесе палӑртса хӑварас килет. Кӳренӳллӗ пулӗ-ха. Ял тӑрӑхӗнче районта пурӑнакан телекуравҫӑсене Дима патшалӑх театрӗсене кӑна палӑртса хӑварнӑшӑн. Пирӗн республикӑри тӗрлӗ районсенче, тӗрлӗ культура керменӗсенче халӑх театрӗсем вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Унта ҫӳрекенсем хӑшӗсем чӑнласах та профессионаллӑ актерсенчен те ирттереҫҫӗ. Сире те хисеп, сире те эпир ҫав тери хакланине паянхи ир палӑртса хӑваратпӑр та. Кӗркунне театр пирки уйрӑмах нумай калаҫма пулать пулӗ. Илемлӗ юрӑ та кӗр пиркиех итлер-ха. Кӗрхи ҫумӑр юрӑпа иререх пире Оксана Степанова тата Денис Антипов савӑнтараҫҫӗ. Юрӑ хыҫҫӑн театрпа хӑйӗн пурнӑҫне ҫыхӑнтарнӑ хисеплӗ хӑна та пирӗнпе ҫыхӑнӑва тухӗ. Кӗрхи ҫил вӗрет, ҫулҫӑ вӗҫтерет, тунсӑх чунӑма тыткӑна илет. Хура пӗлӗтсем, сивӗ ҫумӑрсем, мана савнипе уйӑракансем. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ. ытларах. Асӑмра иртни, иккӗн ҫӳрени, халь те чӗрере эп санӑн тени. Ҫурхи кунсенче эп телейлӗччӗ, уйрӑлу ҫинчен шутламан таччӗ. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни теприн те телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни теприн те телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни теприн те телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни теприн те телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑм, ҫавӑн пекех сирӗнпе Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Тепӗр хутчен пурне те сывлӑх сунатпӑр, хамӑр сӑмаха тытнине аса илтерсе хӑваратпӑр. Йӑлана пӑсмасӑр пирӗнпе ҫыхӑнма васкакан хаклӑ хӑнапа паллаштармалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Палӑртса хӑварас килет ӗнтӗ, эпир хӑнасене те яланах вӑл е ку уявпа ҫыхӑнтарса суйлатпӑр. Паянхи ир пирӗнпе ҫыхӑнмашкӑн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ, Канаш пики тесе калама та пулать, Ирина Александровна Архипова кӑмӑл турӗ. Ахальтен мар, ҫитес кунсенче Ирина Александровна хӑйӗн ҫавра ҫулне, юбилейне куракансемпе пӗрле паллӑ тума палӑртать, васкать. Сывлӑх сунатпӑр сире, Ирина Александровна, ырӑ кун пултӑр. Ҫак шухӑш ман ачаранах ҫуралнӑ, тӗвӗлен тесе шутлатӑп. Кайран 10 класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкара ҫитсессӗн эп, паллах, ӑҫта утмаллине пӗлмен, ӑҫта кайса алӑксене шаккамаллине пӗлмен. Вара тытрӑмӑр Чӑваш драма театрне. Унта пире калать, пысӑк конкурс терӗҫ. Ҫапах та хӑй вӑхӑчӗ ҫитсессӗн ҫак алӑк мана валли уҫӑлчӗ, конкурса эп лекрӗм. Вара пирӗн пӗр вырӑна 60 ҫын пулнӑ. Ҫав 60 ҫынра алас эпӗ Мускава вӗренме кайма тивӗҫ пулнӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Мӗнех, Ирина Александровна, студент пурнӑҫне те аса илер-ха. Студент пурнӑҫӗ чи кӑткӑс самант. Унта интересли, хумхантармалли те пулнӑ, савӑнмалли те пулнӑ. 4 ҫул хушши эпир Мускавра вӗрентӗмӗр. Унта эпир ӑста артистсене курса пирӗн. Вӗсем мӗнле вӑй хурса та вӗсем. Хӑйсен пурнӑҫне пама хатӗррине курса ҫак тесе шутлатпӑр. Ҫав тери кӑмӑллӑ. Ирина Александровна, сирӗнпе пирӗн паян нумай калаҫас килет-ха. Ҫапах та халӗ илемлӗ юрӑ тапхӑрне тумалла пулӗ тетпӗр. Илемлӗ юрӑ итленӗ хыҫҫӑн калаҫӑва малаллах тӑсатпӑр. Илӗртеҫҫӗ йӑлтӑр ҫӑлтӑрсем, илӗртеҫҫӗ вӑяри яшсем. Эпӗ тупрӑм чун савнине, сар хӗвел пек саррине. Эпӗ тупрӑм чун савнине, сар хӗвел пек саррине. Мана кирлӗ эсӗ юратни, мана кирлӗ эсӗ юлни. Алран ал тытса, куҫран куҫ пӑхса, пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Алран ал тытса, куҫран куҫ пӑхса, пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Хӗрлӗ кӑвак шурӑ чечексем, куҫӑмран сарса пӑхаҫ вӗсем. Эп ҫӳрерӗм чун савнипе, сар чечек пек саррипе. Эп ҫӳрерӗм чун савнипе, сар чечек пек саррипе. Мана кирлӗ эсӗ юратни, мана кирлӗ эсӗ юратни. Алран ал тытса, куҫран куҫ пӑхса, пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Алран ал тытса, куҫран куҫ пӑхса, пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр мар, улӑх тӑрӑх утасси ҫеҫ мар. Мана лайӑх чун савнипе, сар кайӑк пек саррипе. Мана лайӑх чун савнипе, сар кайӑк пек саррипе. Мана кирлӗ эсӗ юратни, Мана кирлӗ эсӗ йӑл кулни. Алран ал тытса, куҫран куҫ пӑхса, пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Алран ал тытса, куҫран куҫ пӑхса, пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Иван Христофоровпа Антонина Лукина «Мана кирлӗ эсӗ юратни» тесе илемлӗ юрӑпа савӑнтарчӗҫ. Ҫапла театрта тӑрӑшакан артистсене те куракан вӗсене юратни, куракан вӗсем патне килсессӗн йӑл кулни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ тесе палӑртас килет. Ҫавӑнпа та паянхи калаҫӑва эпир театр ӗҫченӗсемпе, театрсемпе пӗтӗмӗшле ҫыхӑнтарма шут тытрӑмӑр. Пирӗнпе уҫӑ эфира скайп мелӗпе ҫыхӑнса Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн ертсе пыракан артистки Ирина Александровна Архипова ҫыхӑнма шут тытрӗ. Палӑртса хӑваратпӑр, Ирина Александровнӑн ҫитес кунӗсенче ҫавра ҫуралнӑ кун юбилей пулать. Миҫе ҫул тултарнине калас килмест, мӗншӗн тесессӗн Ирина Александровна вӑл кашни кун, кашни курмассерен 18 ҫулхи чӑваш пики пек сӑпайлӑн йӑл кулать те хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарать. Ирина Александровна, тепӗр хут ырӑ ир сире, каласа пар-ха пире тархаш. Тархасшӑн, сирӗн валли театр. Мӗн-ши вӑл? Мӗн пурнӑҫӗ вӑл сирӗншӗн? Ҫакӑн пирки каласа пар-ха. Маншӑн вӑл театр чӑнах та эсир каланӑ пек пурнӑҫ. Вӑл сывлӑш, вӑл маншӑн чун ӑшши, чун хавалӗ, маншӑн пӗтӗм тӗнчепе ҫыхӑнса тӑракан япала. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ театра 27 ҫул парӑннӑ ӗнтӗ. Ҫав 27 ҫул хушшинче эп ӑна парӑнман пулсассӑн ҫак туйӑмсем ман ҫуралман пулӗччӗҫ. Артистӑн ӗҫӗ питӗ йывӑр тесе палӑртас килет. Вот ҫӗрӗпе инҫе тӑрӑха кайсассӑн ҫул ҫинче вӑхӑта ирттерни те, ир тӗлне кӑна киле ҫитни те пулать. Ирхине вара тӑрсассӑн каллех ӗҫе ҫул тытмалла. Ҫак 30 ҫула яхӑн тӑрмашнӑ хушӑра эсир, Ирина Александровна, кумпа мӗн тӑватӑп-ха эпӗ? Мӗншӗн ҫӑмӑллӑн пурӑнмастӑп? Каятӑп, театртан каятӑп текен шухӑшсем сирӗн пата килкелесе кайман-и? Ҫук, кун пекки нихӑҫан та ан пултӑр, Мария. Эп куншӑн шикленсе тӑратӑп. Паянхи кун пандемия вӑхӑчӗ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫав вӑхӑтра эпир ӗҫе кайман вӑхӑтра вӑл пирӗншӗн чун ыратӑвӗ пулчӗ. Халӑх умне тухас килет. Ӑна мӗн парнелеме пултаратпӑр, ҫавна парнелес килет. Ҫак туйӑм пуҫтарӑнса пычӗ. Нумай пулмасть эпир театрӑн ҫӗнӗ сезонне уҫрӑмӑр. Ҫак вӑхӑтра пирӗн ӑшра вут-кӑвар ҫунчӗ пуль тесе шутлатӑп. Куракан та тунсӑхласа ҫитнине пӗлтерчӗ. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса вӗсем пире йышӑнчӗҫ. Кайран ӗнтӗ эпир хамӑрӑн чи юратнӑ пӗчӗк ачасемпе, вӗсен амӑшӗсемпе, вӗсен ашшӗсемпе, кукамӑш, кукашшӗсемпе, аслашшӗ, асламӑшсемпе тӗл пултӑмӑр. Кунта та вӗсем пирӗншӗн тунсӑхланни эпир тӳрех сцена ҫине тухсассӑнах туйса илтӗмӗр. Ҫавӑнпа та ку эпир парӑнса ӗҫленинчен тата куракан пире ӗҫлеме май туса панинчен килет пуль тесе шутлатӑп. Ирина Александровна, ак эсир халӗ каласа хӑвартӑр, ҫӗнӗ сезон уҫӑлчӗ тесе. Сирӗн валли ҫакӑ вӑл миҫемӗш сезон? Ку ӗнтӗ 27-мӗш сезон пулать. Ҫавӑнпа та 27 ҫавра мар-ха, тепӗр виҫ ҫултан кӑна ҫавра пулать. Ун чухне те эп тӗл пуласса шанатӑп. Сирӗншӗн 27-мӗш сезон Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗшӗн миҫемӗш? Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗшӗн вара 88-мӗш сезон уҫӑлчӗ. Унта сакӑр мӗнле калаҫҫӗ, сакӑр бесконечность теҫҫӗ вырӑссем. Ҫавӑнпа та пирӗн театрӑн пурнӑҫӗ те вӗҫӗсӗр пултӑр. Ага, ҫапла пултӑр, чӑнах та. Ирина Александровна, мӗнле спектакльпе уҫрӑр вара эсир кӑҫал ҫӗнӗ сезона? Тата ҫӗнӗ сезонра куракансене мӗнле премьерӑллӑ спектакльсемпе савӑнтарма шут тытрӗҫ-ха Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче тӑрӑшакансем? Пирӗн ҫӗнӗ премьера пулчӗ. Вӑл грантпа лартнӑ спектакль пулчӗ. Ну, мӗнле калас, Мария, эсир кӗтмен ыйту панӑран тепӗр чухне хушаматсем те пуҫран тухса ӳкеҫҫӗ, тепӗр чухне спектакль ячӗсем те пуҫран тухса ӳкеҫҫӗ. Халь ал айӗнче нимӗн те ҫук, ҫавӑнпа та тӗп-тӗрӗс сире ятне калама пултараймастӑп. Анчах та... Ага. Палӑртса хӑвармалла ӗнтӗ, эпир афишӑпа интернет уҫлӑхӗнче сирӗн сайтра паллашма пултаратпӑр. Ҫапла. Тата пирӗн ҫӗнӗ камитсем те тухрӗҫ. Умра пирӗн юмахсем пулмалла. Пурнӑҫӗ тӗрӗс-тӗкел кӑна чупса пытӑр, хӑйӗн урапинчен айккинелле куҫса ан кайтӑр. Ҫак пандемия пире ҫапса ан хуҫтӑр. Вара мӗн планласа хунине пӗтӗмпех куракансем патне илсе ҫитме тӑрӑшатпӑр. Ҫапла пултӑр, Ирина Александровна. Ирина Александровна, кавар-ха тархасшӑн аса илетре эсир хӑвӑр ҫак сирӗн театрта ӗҫленӗ карьера тӑршшӗпе эсир миҫе роль калӑпланӑ тата хӑш роль сирӗн чи юратнӑ роль? Ролӗсем нумай. Унта пӗчӗкки те пур, пысӑкки те пур, калӑпӑшӗсем хӑш-пӗрисем пысӑкки те пур. Вӑл ӗнтӗ мамаша куража тӳрех аса илеҫҫӗ мана курсассӑн. О, Ирина, астӑватпӑр, теҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех ман сӑнарсем вӗсем пирӗн инкесем, аппасем, кукамипе кукаҫисем пулма пултараҫҫӗ. Пӗр карчӑкки чунӗлли спектакльте вӑл ҫӗрте пӗр ҫултаччӗ, Сарджи аппа тесе чӗнетчӗҫ ӑна. Вот ҫакӑн пек сӑнарсем те пулнӑ. Тата эпир ҫав тери савӑнатпӑр ҫамрӑксен театрӗнчи артистсем. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн йыт ҫурисемпе мулкачсене те выляма тӳр килет. Тиллисем те пур унта. Ҫавӑнпа та эпир ҫынсене кӑна мар, чӗрчунсене те калӑплатпӑр. Тата хӑш чухне йывӑҫсем те пулма пултаратпӑр. Вӗсем те чӗрӗ иккен-ха, вӗсем те калаҫма пултараҫҫӗ, вӗсен те ӑсӗ-тӑнӗ пур. Мӗн тери телейлӗ ҫын Ирина Александровна 50 кӑна тултарать пулсассӑн та 101 ҫулта та пулса курма ӗлкӗрнӗ. Эсир пирӗн куракансене юбилей каҫне хӑҫан йыхравласшӑн-ха? Эпӗ хамӑрӑн куракансене юбилей каҫне юпа уйӑхӗн 23-мӗш кунӗнче йыхравласшӑн. Ун чухне эпир 18 сехетре пуҫланать тесе паллӑ турӑмӑр. Чи малтан ӗнтӗ ман творчествӑна кам хисеплет, кам юратать, вӗсем мана сцена ҫине тухса саламлама пултараҫҫӗ пуль тесе шут турӑмӑр. Кайран вара Вячеслав Николаевич ҫырнӑ, лартнӑ, кун кӑтартнӑ спектакльпе эпӗ сцена ҫине тухатӑп. Вӑл сӑнарӗ ячӗ Октябрин. Вот шӑпах та октябрь уйӑхӗ пирӗн Октябрин сӑнарӗпе эп хам куракан умне тухасшӑн. Апла пулсассӑн шӑпах та юбилей каҫӗнче сирӗнпе, Ирина Александровна, эпир тӗл пулӑпӑр. Ирина Александровна, эсир акӑ пирӗн эфирта халӗ питӗ ырӑ кӑмӑллӑ ларатӑр, питӗ ырӑ кӑмӑлпа. Эсир театрта яланах ырӑ кӑмӑллӑ рольсем вылятӑр е усал рольсене, усар сӑнарсене те выляни пулнӑ-и? Ой, ан та калӑр. Пулнӑ, пулнӑ. Пӗр куракан яланах мана калать: Ирина, хӑҫан эс сцена ҫинче кӑшкӑрса чупса ҫӳреме пӑрахатӑн? Хӑҫан сӑпайлӑ хӗрсене выляма пуҫлатӑн тет. Ҫавӑнпа та ун пекки те пулнӑ. Хӑш-пӗрисем эп кӑра, эп ҫиллес кӑмӑллӑ сӑнарсене калӑпланӑ хыҫҫӑн о, эс пирӗн ҫын, кил пӗрлерех ларса астиветпӗр тесе каланисем те пулнӑ. Темӗн те пулать пурнӑҫра иккен. Ирина Александровна, а вара сире хӑш рольсене, хӑш сӑнарсене выляма ҫӑмӑлтарах, усаллисене е ырӑ кӑмӑллисене? Пурин пур сӑнарта та хӑйӗн тӗшши пур, ҫавӑнпа та енчен те сӑнара калӑпласа хӑвӑн валли уҫатӑн пулсассӑн кашни сӑнар пирӗншӗн чи-чи лайӑххи. Артистсем республикӑри ытти профессиллӗ театрсене спектакльсем курма ҫӳреҫҫӗ-и-ха? Ытти артистсемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ-и-ха? Ҫакна та пӗлес килет пирӗн. Паллах, паллах. Мӗншӗн тесессӗн артиста ӳсме, малалла утма ытти спектакльсене курни пулӑшать тесе каласа хӑварасшӑн. Ҫавӑн пекех оперӑпа балет театрне те ҫӳреҫҫӗ, ҫавӑн пекех вырӑс драма театрне те ҫӳреҫҫӗ. Кашни хӑйне май спектакльсем лартаҫҫӗ. Эп ҫавӑншӑн пирӗн Шупашкарта ҫавӑн чуль театр пулнишӗн хам савӑнатӑп. Пирӗн май пур кайса курма. Тӗслӗх шыратпӑр, коллегӑсемпе, паллах, сӳтсе яватпӑр. Эпир вӗсемпе тӑтӑшах тӗл пулнӑ пулӗччӗ. Пирӗн май ҫук. Спектакльсене кашни театр хӑйне хӑй расписани туса пырать. Эпир премьера лартсассӑн тепӗр театрта та ҫав кунах премьера лартма пултараҫҫӗ. Ҫак кӑштах кӑлтӑк тӑвать ӗнтӗ. Анчах та пӗр кунне ҫитмесен эпир тепӗр кунне ҫитме тӑрӑшатпӑрах. Ирина Александровна, эпир халь сирӗнпе 20 минут калаҫса вара эпир халь кӑна сисрӗм. Ирина Александровна килте ларать пирӗнпе скайппа. кӗпепе ҫыхӑнса. Ирина Александровна, эсир килте яланах ҫакӑн пек хитре кӗпепе ҫӳретӗр? Ҫук, паллах. Анчах та пӗр вӑрттӑнлӑхне каласа хӑвартӑм Марина паҫӑр. Ҫак пандемия вӑхӑтӗнче эп скайп урлӑ нумай-нумай юмахсем вуларӑм. Вӗсем ман Инстаграм страницинче пур. Ҫавӑнпа та ку маншӑн пӗрремӗш япала мар, ирхине тӑрса чӑваш кӗпи тумланни. Питӗ кӑмӑллӑ. Ыйту хыҫҫӑн ыйту ӑсататпӑр эпир паян сирӗн ӑшӑ, илемлӗ хваттере, Ирина Александровна. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ пирки те икӗ-виҫӗ сӑмахпа асӑнса хӑварар-ха. Мӗнлерех театр вӑл, мӗнлерех артистсем ӗҫлеҫҫӗ унта? Пирӗн театр чи-чи лайӑххи. Унта чи-чи ырӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн спектакльсем аслӑ ӑрури ҫынсем валли те пур, вӑтам пӗлӳллӗ ҫынсем валли те пур, шкул ачисем валли те пур, тин кӑна театр алӑкне уҫакан пӗчӗк чӗпӗсем валли те пур. Ҫавӑнпа та пирӗн театра кашни пырса хӑйне валли спектакль суйласа илме пултарать. Эпир вырӑнта ларма шутламастпӑр. Ҫавӑн пекех эпир фестивальсене хутшӑнатпӑр, тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссене хутшӑнатпӑр. Ҫавӑн пекех пирӗн театрта театр студийӗ ӗҫлет. Унта ачасем шкул хыҫҫӑн пырса хӑйӗн ӑсталӑхне шыраса тупма пултараҫҫӗ. Пирӗн кунта чи пӗчӗккисем валли студи ӗҫлет тата кӑштах аслӑрах шкулсенче вӗренекеннисем валли те пур. Ҫавӑнпа та кашни пырса интересленме пултарать. Тен, хӑйне валли мӗн те пулин шыраса тупать-ха кунта. Кунта театр ӑсталӑхӗнчен те, паллах, ташӑпа та, юрӑсемпе те эпир тишкеретпӗр ҫав пирӗн пата студине килекен ачасене. Унтан тата паянхи кун калаҫҫӗ мӗнле аренда теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн халь ҫӗнӗ вӗт-ха театр. Кунта питӗ илемлӗ. Ҫавӑнпа та арендӑна та пирӗн театра нумайӑшӗ ыйтусемпе ҫитеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсене валли тӗрлӗ хуравсем шыраса тупаҫҫӗ. Мӗнле аван телефон пурри. Телефон урлӑ эпир сирӗнпе скайппа ҫыхӑнатпӑр. Куракансем вара Ирина Александровна, эпир сире уҫӑ эфирта куратпӑр тесе ҫырусем ӑсатаҫҫӗ пулмалла. Ҫакӑн пек ҫырусем килнине те куратпӑр. Питӗ кӑмӑллӑ. Мӗн хавхалантарать-ха? Кам хавхалантарать-ха сире ҫакӑн пек пурнӑҫа юратса тӗрлӗ сӑнара калӑплама? Паллах ӗнтӗ, кашни ҫын вӑл хӑйӗн ҫемйипе пуян. Ман ҫемьере вӑл ман юратнӑ хӗр пӗрчи. Вӑл мана мӗн пӗчӗкрен хавхалантарса пырать. Пурнӑҫ ыратӑвӗсене, йывӑрлӑхӗсене сирме пулӑшать. Паянхи куна ман ҫемье тата пысӑкланнӑ. Мӗншӗн тесессӗн манӑн кӗрӳ пур тата манӑн мӑнучка пур. Вӑл ҫулталӑк тултарчӗ ӗнтӗ. Халь вӑл мана темле йывӑрлӑха та сирме пулӑшать. Эп ӑна ҫавӑншӑн пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп хамӑн мӑнучкӑна. Тав сире, пысӑк тав сӑмахӗ пирӗнпе ҫыхӑннӑшӑн. Ҫывхарса ҫитекен юбилей ячӗпе саламлатпӑр сире. Палӑртса хӑваратпӑр кӑларӑма вӗҫличчен Ирина Александровна Архипова Чӑваш наци телерадиокомпанийӗшӗн те ҫывӑх тус. Ирина Александровна сассипе ҫыртарнӑ тӗрлӗ-тӗрлӗ кӑларӑм, тӗрлӗ-тӗрлӗ произведени паянхи кун куракансемпе итлекенсене савӑнтарать. Ӑнӑҫу сунатпӑр, нумай-нумай сӑнар калӑпламалла пултӑрччӗ уяв ячӗпе. Сывпуллашнӑ май телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Телекуравҫӑсене, паллах, ыррине. Пурнӑҫӗ пире хытарма тӑрӑшать, пурнӑҫӗ пире сӗре сиввӗн пӑхма та хушать хӑш чухне. Анчах та ҫав сиввине сирсе ярасчӗ пирӗн. Пирӗн аслӑ ӑрури ҫынсем мӗнле пӗрне-пӗри ырӑ суннӑ, ҫавӑн пекех ырӑ сунса пурӑнасчӗ. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вара пӗр-пӗрне пулӑшса тӑрасчӗ. Ҫын ӑнӑҫлӑхӗпе, ҫын. Хӑйӗн тивӗҫӗсемпе мала тухсассӑн ӑна курайманлӑхпа витмелле мар, витмелле ан пултӑр. Ӑна атя-ха, эс маттур, пирӗн те сана хӑваласа ҫитесчӗ тесе талпӑнса утмалла пултӑр. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр тетпӗр. Сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Ир пулсан кӑларӑма Ирина Александровна Архипова калӑплакан спектакльти пӗр сӑнарпа вӗҫлетпӗр. Сирӗнпе пӗрле ир пулсан кӑларӑм тата ӑна ертсе пыраканӗсем эпир, Дмитрий Верьялов. Тата Мария Шагарова пулчӗҫ тепре тӗл пуличчен, юлташсем. Эс кам? Сана шыв кирлӗ. Шыв пӗр тумлам шыв. Ак сана пӗр тумлам шыв. Ме. Ӗҫ. Эсӗ ҫын-и? Ҫын. Эс мана вӗлерме килнӗ-и? Ма сана вӗлермелле ман? Ҫын вӑл усал, вӑл тимӗр шапашне питех те юратать. Эп тимӗр шапашне нихӑҫан та ҫимен. Ман пичче те ҫимен. Пирӗн ялта никам та тимӗр шапа тытмасть. Ун тирне сӳмест. Сирӗннисем ҫапла пулӗ те, кунтисем апла мар ҫав. Пӗтӗм хирӗпе эпӗ пӗччен тӑрса юлтӑм. Пӗтӗм тӑвансене, ачасене тытса апат турӗҫ. Эс мана тепӗр тумлам шыв парсан, эпӗ вӑрттӑн ҫӗре ҫӑмарта хывӑп, ачасене пӑхса ӳстерӗп. Акӑ ме, шӑшшипех ил. Шӑшшипех кирлӗ мар. Тепре ҫеҫ тумлат. Ман ачасем валли те шыв пултӑр. Эсӗ ырӑ ача. Аҫу-аннӳ те санӑн ырӑ пулӗ. Тӑванусем те ҫаплах пулӗ. Эп пухмах вӗт. Ыррипе усаллине чухлама ман ӑс ҫитмест. Ӑспа мар, тӑнпа пурӑнатӑн эсӗ. Ӑсу пӗчӗк пулин те тӑну пысӑк. Ман аслӑ пичче ӑслӑ. Вӑл никамран та, нимрен те хӑрамасть. Пӗрре вут та сӑлчӗ, тепре шыва. Вара тӑнсӑр пулчӗ те выртрӗ. Халь ӑна валли тӑн шырама ҫӗре тытса тӑракан тимӗр шапа патне каятӑп. Ҫӗре тытса тӑран тимӗр шапа ман ват куками пулать. Пиччӳне тӑн кирлӗ. Ӑс вӑл улталама та пултарать. Тӑн вара пурне те курса виҫҫе тӑрать. Тӑн вӑл пурин те пӗр. Тӑн вӑл Турӑ пани. Ӑспа вара кашни ҫын уйрӑм, урӑх. Тӑнсӑр ҫынсем ӑса пула пӗр-пӗрне пӗтереҫҫӗ, вӑрҫӑ вӑрҫаҫҫӗ, ҫутҫанталӑка варалаҫҫӗ. Малтан ҫакӑнта тинӗсчӗ, эп тинӗсре пурӑнаттӑм. Халь хӑйӑр сарӑлса выртать.